Navê min Tarik e. Ez ji Erdexanê dayik bûm. Dema ku ez 50 salî bûm malbata min koç bû. Koçbûn li bajarê Kocaelî. Ez li wir mezin bûm. Heta ew dema ku hatim zanîngehê li wir bûm. Di malbatê min de Kurdî axaftin gelekî kêm bû. Çi dikî Tarık? Tiştek nakim. Û tenê diya min û bavê min di nava xwe de bi Kurdî diaxiviyan. Kürtçe bir şeyler karalamaya çalışıyorum ama olmuyor. Birayê min, xwişkê min bi Tirkî diaxiviyan. Ew piçûkbûn de dema dibistan dibû, dema tiştên din dibû û ez dizanîbûyam ku piçûk bûm lê merî nizanim çiqas fehm dike. Ez dixebitim, dinivîsim, dixwînim, mêze dikim. Dîsa jî gelek kêmasiya min heye. Zimanê xwe ewqas dijwar hîn be gelek tiştekî zor e. Tu baş diştixilî ama. Zor spas. Gelek kêmasiya min heye. Ez Tirkî difikirim. Kurdî têra min nake ji ber ku gelek kêmasiya min heye pir nizanim. Mes dema ku diya min bi Kurdî nav hevalê min len cînarê me Kurdî diaxiviya me misa şerm dikir yanî min digot em jî mîna wan bibin serê me neyişe em rengê din nebin em jî mîna wan bibin em jî normal bibin. Carek tê bîra min dema ku ez diçûyam pola sêyemîn an jî duyemîn. Diya min mira cem hevalê min got Tarik, Tarik, Kurdî Tarik dibêje nikare Tirkî xweş bêje Tarik Tarik hevalê min min mêze kir mira keniya. Li wir da dibêja û zimanê Tirkî jî dixwînim û di zanîngehê de û min tiştekî dît. Mîrowen çavên din li min mêze dikirin dema ku min digot ez Kurd im. Kî xerîbî min mêze dikirin. Min wî demî min got yanî çawa tiştekî wisa ava dibe yanî lê min tiştekî xwe ra pirsî gelo Kurd kî ne? Kurd kî ne kî nîne? Zimanê xwe di zimanê min de gelo pirtûk henin tune nin belê ez heta dema ku hatim zanîngehê tiştekî za Nedîtibû yanî pirtûkek min kurdî nedîtibû. Di Eskîşehîrê de nivîskar Selîm Temo tiştekî amade kiribû, gotûbêjekê hebû û ya re hindik axivî min got ez jî hêdî hêdî kurdî hînê kurdî dibim. Mamosteyê jî min re got em di Eskîşehîrê de kursên kurdî amade dikin eger dixwaziyekî di isa heye Tu me bişopîne, mêzekê kengî em dest pê dikin tu jî bê. Ew bo min keyfxweşiyekî gelek gelek xweş bû. Eğitim hakları alanında e, faaliyet yürütüyorduk, hak savunuculuğu. Sonra baktık fiilen biz e, faaliyet alanımız eğitim alanına zaten sığmıyor. Taşıyoruz. Bari dedik bunun adını koyalım. Bu tahta gibi beyaz bir tahtaydım ben kursa ilk geldiğimde. O yüzden kitapta ne öğretiliyorsa onu öğrenme şansım oldu. Kitaptaki gramer kuralları neyse onu öğrendiğimden e, o hani dil birliğinden bahsetmiştik ya e, dil eğitiminde Kürtçe'de. O grameri baştan öğrenme şansım oldu. İç içe yaşadığımız e, bir halkın dilini bilmemek benim için yaşım ilerledikçe, bilincine vardıkça utanç verici bir durum oldu. Dünyanın başka dillerini öğrenmeye çalışıp e, yanı başımdaki insanın dilini bilmemek benim için kötüydü. İronik bir şey. Bir insanın, her insan kendi diliyle okuyup yazmayı bilmesi gerekir. Fakat bu benim için bir hayale dönüşmüştü arayışa girdikten sonra. Tarık merhaba, çabayı. Merhaba mamoste, başımı çavan. Te çabayı Dibe ez bixwim. Ez alîkarî wê bikim? Mamoste? Na, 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 rûne, rûne. Dema wê heye mamoste em dikarin hindik biaxivin. Tamam, devam et buraya. Amade. Kerem ki. Kengî komeleyê xebatek issa dest pê kir? Çawa bû? Komele yan e, dersen zimanê Kurdî. Dersên zimanê Kurdî. Çay jî amade ye. Carinan ez dixwazim bi Kurdî biaxivim. Lewra ez jî Kurdî hîn dibim. Em difikirin, ez û mamoste Şahîn em difikirin ku Kurdiya te pir cuda ye. Yanî sala par tu pir nizanîbû, ne wisa? Bi rastî du mamosteyên me hebû. Yek mamoste Şahîn bû, yek mamoste Ozan bû. Tiştekî heta niha min jiyana min de tiştekî wisa nedîtibû. Mamoste Ozan Tirk bû û mamosteyê Kurdî bû. Bi rastî dema ku ew got ez Tirk im, ez gelekî şaş mam. Ji ber ku min heta niha tiştekî wisa nedîtibû. Tirkek bi Kurdî diaxive ew bo min tiştekî gelek ecêb hat, kêfxweş jî bûm. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz. Yaklaşık 10 senedir bu şekilde Eskişehir'de Kürtçe kursları düzenlemeye çalışıyoruz. Ama maalesef sadece Eskişehir'de özelinde değil Türkiye'nin genelinde biraz dile yaklaşım biraz zayıf yani. Ama biz pes etmedik dediğim gibi devam ediyoruz. Bu sene de deneyeceğiz bir daha. Eve nêzîka pênc sala ez jî ser zimanê kêmancî yê kurdî bê xwe hîn dibikim. Osman Gazi Üniversitesi'nde okuyorum ve Kırşehirliyim. Hangi bölüm okuyorsun Deniz? Tarih. Ya zaten diyor ki böyle bir dil olabilir mi? Diyor ki Diyarbakır'daki Ağrı'daki ile anlaşamıyor, anlamıyor birbirini. Sen eğitim diline izin verdin mi ki anlasın birbirini? Skip karnane, tu adem karnane. Evet. Evet yazabilirsiniz. Şev gecedir biliyorsunuz arkadaşlar. Efendim? Bütçe için konuşuyoruz. Tamam. Baba ey çok. He? Okey. Güle güle. Mesela hevalê min in Tirkê ne. Em rûn didin stranên Fransî vê dikin problem tune. Stranên Îngilîzî vê dikin problem tune. Stranên Erebî vê dikin problem tune. Stranên Hindî vê dikin problem tune. Dema ku ez stranekî Kurdî vê dikim dibêje em viya fehm nakin. Bi xem û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Alo. Diya min? Baş im diya min tu çawa yî? La min hindik pirtûk dixwand bibore diya min. Çê dersê min baş e diya min Xwedê ji te razî be ez jî teze rûniştibûm. Min paşê lêkolînan kir, mêze kir di malperê de min pirtûkan xwand belê wî demî gelek her tişt min bi tirkî dixwand ji ber ku min xwandin nivîsan kurdî nizanibû. Min got ez ketim nav kurdî, ketim nav kurdî, ketim nav kurdî. Paşê min got ev belê ez kurd im. Ez dixwazim ji xwe re ji xwe re çayek tijî kim. Çayek vedixwim. Ez gelekî kêfxweş im. Stranên kurdî mêze guhdar dikir, kilamên kurdî guhdar dikir. Nivîsandina kurdî fêrî ziman nivîsandina kurdî dikir. Gelekî dema ku ez di derdora xwe de li kêmasiyekî isa min dît, dema ku min mêze kir zimanê min heye, kultura min heye, çanda min hene, hunera min heye, pirtûkên min hene. Xwest ez wana fehm bikim. Min xwest ez wana bixwînim, faydeyek ji wan hildim. Ez dixwazim xwe binasim. Ez dixwazim kultura kurd bînda nebe. Nivîskarekî wek Mehmet Ozon ji xwe nivîskarekî pir pir balkêş û pir navûdeng e. Bes balkêşbûna a û pir yanî pir bi rastî enteresant ji min re. Teşekkürler. Pirtûkfiroş de pirtûkek. Kurdî bistînin. Tiştekî sa tune. Em înternetê de sipariş didin. Heta Te ji înternetê pirtûk kirî? Bi rastî li bajarê de tune. Lê ew jî ji Tirkiyeyê bi xwe. Li Amedê hatiye. Li Amedê hatiye. Çi pirtûk e? Pirtûkê Mehmet Uzunê ye Mirina Kalekî Rind. Nizanim belkî te xwendiye. Mirina Kalekî Rind. Ji ber vê yekê yanî yanî pir kêfa min ji ew ka te re hat. Îro kurdiya te pêş ketit derbirînên xwe hemû bi kurdî dikî. Yanî pir kêfa min tê ji vî arê. Tu kurdiya dema ku tu nû hatî qursê te bi kurmancî qet nizanibû. Te ji min fêm nedikir. Yanî min deh peyv digotin diaxivîn bi deh peyvan te ji deh peyvan te heşt heb dipirsîn evana çi ne mamoste. Ew çi ye ev çi ye ev çi ye. Ana tu ji dihat dû dipirsî. Ew dilê xwe de ecebiyek hebû. Ez viya çawa xilas bikim? Ji ji bo min jî ziman pir girîng bû. Ji ber ku em mesela wêje dixwînin, edebiyat dixwînin, li wir em girîngiya ziman dibînin. Ji ber ku ziman te, mêjî te, fikrê te, tu cîhan çawa mêze dikî, ewa ava dike. Ji ber ku mesela cema ku ez hevalê xwe ra, hevalê xwe, hevalê min ra heta kingî tiştek nehatibûye ser Kurd, Kurdatî, min nedigot ez Kurd im. Kürtler aslında o coğrafyada hep varmış. Yani bunları aslında kabul etmemek çok yanlış. Tam, tam anlamıyla bir işte faşizm yani. Bir tane Diyarbakırlı bir arkadaş var. Navatiçi diye sordum cevaplayamadı. Ciddi misin? Evet ben Kürt olsaydım zoruma giderdi. Sonuçta ana dilin bilmen gerekir ve dilini bilmeyen bir halk yavaş yavaş asimile ol, olmaya başlamış demektir. Li dibistanan de, di meytawan de, di kolan de min biyaniya xwe hîs kir. Ew tiştekî wisa bû. Paşî mirov digere dibêje ez erê xwe re dibêjim êdî xwe re dibêjim ez kurd im. Wî demê li ser kurdî tiştek biaxivim. Milê kurdî ve zimanê axiftinê ez dikarim bêje goreyên bajarên Diyarbekir, Wanê, bajarên mezin ya Batmanê, Şirnexê de zêde pitir ser axiftinê jiyanê de heye. Ez dikarim bêjim. Keçikeke bû, dergistiya min bû, Tirk bû, ülkücî bû. Me tiştek dît, gelek tişt min îşan da bi rastî min gelek tişt li cem wî hîn bûm. Di Kurda ra çawekî çawa mêze dikim min wana dît. Yanî ez min ra digot tu çima xwe ra nabêjî ez Tirk im? Dema ku min kurdî diaxiviya, car caran bi xwe xwe diaxiviya, min re digot tu çima kurdî diaxivî yanî kurdî baş tirkî baş dizanî. Ew tiştên gelek. xerîb min wiya de dît. Min re digot em diçûyan mala kurdan de rûniştiyan nan dixwar vedixwar, çay vedixwar, nan dixwar. Tiştek tune bû ema lê em dizanibûn ku ewana kurd in belkî dijminitî ji me re bikin. Ji min re gelekî ecêb dihat. Min digot ev tiştekî çawa ye yanî mêjî min qebûl nedikir. Min re digot a kurdî nabe. Çima nabe? Dê û bavê min qebûl nake. Keçika te bibe em, keçika me bibe em. Navê wî danîn Rojda. Bavê min çawa bêje Rojda? Li tiştekî yê sahib û faşîstî hebû. Merhaba Rojda, tu çawa yî? Baş im. Merhaba Zahir, çawa yî, baş î? Çawa yî? Baş î? Hey, hey derim dur. Merhaba. Çawa yî? Baş im. Merhaba, baş. Tîkî baş e? Baş e. Cemidî? Baranê de ez bazdam. Baranê de? Ha. Roja ev kurk heye ke neke ew kurk navî Tariq e. Navî Tariq e hinga ku çûç bû heye bi kurmancî nizanbû ev xalek hînî kurmancî bûye û ana eva bi kurmancî zaniş te fêm dike. Ana dikare bi te re bi kurmancî her tiştî bide. Ev çar çend sal e ez kurmancî zanim, ez ketime oqilê hema ez tirkî diştexlim ya, ji ber wê min ji bîr kir. Ev vê salê nû elimiye, ji ber wê hê ji bîr nekiriye. Ji ana tiştî dî nima ştexlim. Dibê ez têra xwe bi kurmancî ştexlim ya bes e. Na ez wilo nabêjim. Ez dibêjim ev çend sal e ez zanim, îde min ji bîr kiriye. Ew Hê ev salika elmiye ji ber wê hê çikne. Ez ji wê dibêjim dema tu mezin bî tê hemîş tê hemîşkê ji bîr kî. No. Belê. No. Ku ez mezin bim ez ê bêhtir em. Belê hevalên min zehf in hevalên min. Hemî jî dema zarok wey te kêmancî zanî dema mezin bî hemî jî ji bîr kir. Ew ya canan girtibû fotrafê me ew çima fotraf me çikir ji min da we? Amê min e. Ay amcê min e. Gurotek dirêj. Wêdê jî heye. Ez niha bi rastî xwe bawar im, bi gelê xwe bawar im. Ez êdî şerm nakim. Dema ku ez zanîngeh xilas dibe, dema zanîngehê xilas dibe ez diçim mala mala xwe, diya xwe re bi her tim bi tirkî kurdî diaxivim. Diya min şaş û maş dibîne yanî dibêje tiştekî çawa bû ku Tu berê min ra digot, piçûktiya xwe de te min ra digot bi tirkî biaxive lê niha jî dibêjî bi kurdî biaxive. Ev rewşekî çawa ye? Bi rastî diya min jî şaş dimîne li vir rewşa min. Bi rastî ez gelekî kêfxweş im ji ber ku dema min berê de her tim bi kêmasiyekê hebû dilê min de. Qe şerm nakim car caran Hindik hindik tirkî baş diaxivim, dema ku diçim kurdî diaxivim wisa mêze dikin. Ez vira dixwînim, zanîngehê, unîversîtê dixwînim vira. Sê sal e li vir im. Edebiyata kurd tirkî dixwînim. Ez gelekî şaş mam, ez hatim vira te dît. Çima şaş dibî xwe? Adê şaşbûnê nediçe, şaş dibî. Lê ez edî şerm nakim, xwe bawar im. Dizanim ku kêmasî li kurdî de tune ye. Kêmasî li mêzekirina kurd û kurdî de heye.